An dësem Video schwätze mir iwwert mäi Fuerwierk. Ech hat an engem vu menge leschte Videoe gesot, dass ech mat dësem Auto wéilt d'Spaghetti kréien tëschent am Alldag uerdentlech fueren an awer och kënnen domat op eng Rennstreck fueren. Ech hunn laang hin an hier iwwerluet a wéi eng Richtung dass ech soll goe vu Marken. Bis elo war ech eigentlech ëmmer Frënd vun HR. Ech hat HR Fuerwierk op mengem R32. Ech hat ganz laang en HR Deep Fuerwierk op dem Golf 2 an ech gesinn einfach méi Potenzial an der Firma KW, soen ech elo mol als Gesamtbegrëff. Ech hat scho gesot, dass ech mech fir en Fuerwierk vun ST Suspensions decidéiert hunn, nämlech en ST XTA, wat souwuel héichteverstellbar, häerteverstellbar an wou och op der viischter Achs eng Stuerzverstellung méiglech ass, also mat uewe Stuerzturmlager. Dat war präisméisseg dem KW Variant 3 däitlech iwwerleeën an ech hu mer einfach geduet, ech wëll dann awer keng net bal 3.000 Euro an e Fuerwierk investéieren, wou ech emol net weess, wéi den Auto wäert op déi dote Leeschtung reagéieren. Et ass och esou, dass mat mengem HR Deep Fuerwierk, wat ech virdrun drop hat, hat ech eng agedroen Déift Vun Kotfligel Ënnerkant bis Radmëtt waren 265 Millimeter an d'KW-Fuerwierk geet mengen ech laut legalem TÜV-Beräich just bis op 300 Millimeter, dat heescht dat wären bal 3,5 Zentimeter méi héich wéi den Auto virdrun a war an dat war fir mech guer keng Optioun, well ech wollt awer dass en wéinstens déi Optik behält vu virdrunner. De Virdeel vum ST Fuerwierk ass dat dass ech quasi op déi selwecht Déift géif kommen, legal, wéi dat wat mer mäin TÜV-Préifer per Einzelabnahme mat deem aneren HR Fuerwierk agedroen huet. Dat heescht virdrunner 265 Millimeter, mam ST. ass eng Déift vun 275 Millimeter méiglech an jee no TÜV-Préifer ass et och méiglech d'Fuerwierk méi déif anzedroe wéi déi Mindestdéift déi am Gutachten agedroen ass. An dat hunn ech och scho mat mengem Préifer gekläert an hie sot, wann dat genau d'selwecht wier wéi virdrun, néierens schruppt oder soss eppes, dann gesäit hien do kee Problem fir mer d'Fuerwierk am Fong méi déif anzedroe wéi et eigentlech ass, also wéi et laut TÜV-Pabeieren. Ass oder misst sinn. Ech weisen iech elo eng Kéier mäin aalt Fuerwierk vun der viischter Achs, mäin neit Fuerwierk vun der viischter Achs an eng Kéier déi hënnescht Achs. Dat ass jo och eng gäil Optioun, bei ST kann ee sech d'Fiederen an senger Wonschfaarf am Fong konfiguréiere loossen. A well ech schwaarzen Auto hunn an ech et sou mann wéi méiglech Faarwen awer wëll mat an d'Spill bréngen, einfach alles zimlech klassesch an clean hale wëll, hunn ech mech dofir entscheet fir déi giel Fiederen schwaarz ze polveren. Sou, hei hu mer da lo d'Fuerwierk. Dat heescht eng Kéier wéi gesot dat HR Deep, dat ass dat 180 Millimeter an hei mäin ST Suspensions XTA an hei also de viischt Achs an hënnescht Achs. An hei gesäit een uewen ass e Verstellteller deen am Fong de Stuerz erméiglecht. Dat heescht wann en esou steet ass de Stuerz op Maximum. Voilà, hei gesäit een d'Umlager dat herno wäert fix. Verschrauft sinn an hei mat der Verstellschrauf fir eben d'Drockstuf anzestellen. Ech mengen et ass och zimlech eindeuteg wann een hei kuckt eng Kéier d'Längt vum ganze Fuerwierk, also do ass hei schonn eleng d'Fuerwierk ass hei gutt 5 Zentimeter méi kuerz wéi dat vun ST. Dofir ass dat jo och däitlech méi déif an jo op déier Fuerhéicht leider méi haart wéi dat heiten herno wahrscheinlech wäert sinn. Ech hunn dee rietse Fiederbeen schonn agebaut. Ech weisen iech dat och eng Kéier. Sou, d'Fuerwierk ass montéiert an hei gesäit ee lo zimlech däitlech den Ënnerscheed wéi am Fong d'Fuerwierk am ausgefiederten Zoustand do steet. Wann ech elo op déi hënnescht Achs zum Beispill ginn, wou nach ëmmer dat aalt Fuerwierk dran ass, do kéint ee mengen, ok, dat den Auto steet um Buedem. Mee dat Fuerwierk ass esou kuerz, dass souguer am ausgefiederten Zoustand den Auto déif ausgesäit. Dat ass genau dat, wou ech mer herno erhoffen. Dass mer ebe méi Confort wäerten hunn an dass ech ebe méi méi Fiederwee ran wéi natierlech och eraus hu, wat dann fir eng besser Stroosselag wäert suergen. Sou, hei gesi mer eng Kéier elo den Dom am agebauten Zoustand. Dat heescht, hei ass den Teller, dee gëtt vun uewe verschrauft mam Dom, dee vun ënnen drop gesat gëtt. An ech hunn dann hei nach d'Méiglechkeet, fir mat deem klenge Riedche meng Häert anzestellen. D'hënnescht Achs wäert et herno ähnlech sinn. Dat heescht, souguer am agebauten Zoustand sinn ech der Meenung, dass ech et hei ka verstellen. Ursprünglech war ech ëmmer der Meenung, ah nee, mat deem Plastikrang, dat ass schäiss, dat hält net hei an do. Mee eigentlech ass genau dat heiten d'Argument, fir sech fir dat heiten ze entscheeden. Well ech menge beim HR ass et esou, hei huet een zwee metalle Verstelltelleren an ech menge jidderee weess, wann do bis de Knascht dertëschent ass, dann ass dat heite wéi. Wéi festgebak an da kritt een den Auto am Fong guer net méi verstallt. An hei ass einfach de Virdeel, dat hei ass Plastik, iergendeen haart Industrieplastik mat engem Metall an dat dat kann net sech mateneen, also dat kann net matenee verbaken. Ech muss wierklech soen, datt ech mega gespaant sinn, wéi dat heiten sech wäert fueren an och einfach, sorry, mee dat gesäit einfach nëmme gäil aus par rapport zum zum HR. Näischt géint HR, ech war ganz zefridden heimadder, mee einfach net net dat richtegt Fuerwierk. Fir, fir mäi Gebrauch.